Aduh, jam oné Gedé kondén bangun, Puk. Nén gén bangun ya. Aduh, jam oné mara bangun. Nek cang masuk. Nah, adéng-adéng nah. Nah. Adéng-adéng luas masuk, Dé. Ya, Pak Tut. Misi, Bu. Kenapa kamu telat? Kesiangan, Bu, bangunnya, Bu. Ya udah, sekarang Ibu maklumi. Kalau lain kali lagi kamu telat, kamu gugurkan tanah beta ya. Ya, Bu. Itu juga bajunya dimasukin, bajunya dipakai. Ya, Bu. Untuk anak-anak yang lain, jangan dijadiin contoh ya. Ya, Bu. Baik, karena jam belajar Ibu sudah selesai, kita akhiri sampai di sini ya. Ibu kasih kalian tugas kelompok mengenai cinta budaya. Diingat ya. Ya, Bu. Wéh, jadi Joko ngaé tugas kelompok? Si Intan kan? Ah, si saya nak ramé, si saya ngaé tugas, nén sing fokus nén ngaé tugasné. Oké, si saya ramé, masih nak si umah kalian kan? Né si umah Gedé kan? Ah, né si umah cang aku. Umah ci paling sepi, Dé. Oh, berarti si Gedé benar. Oh, nah, ditu, Bang. Wéh, kita nak nongkrong nih. Ayo, Lan, Lan. Lan, Lan, cang malem saya gimana? Wéh, Tu, bak tolih ada cara mabuk Gedé nah. Iya, ono. Mabuk ci, Dé? Dé. Sing, sing. Suba nglantur kéto nu masih orang sing mabuk. Bah, ate gé mulai méh, sing dasa mulai di sian né ya. Mé, mulai, mé. Dé, makané mani-mani ya ba sing kuat, cai minum, da nak minum. Aja jeg bas pongah ci, Dé, jeg pesu belog ajum ci no. Swastiastu, swastiastu. Swastiastu. Yéh, aduh, nah éngkén Gedé né. Nah éngkén Gedé né. Aw, cang sing mani sih. Mé, barang orang mau. Mé, ampura, Mé. Wau Gedé kada ajak minum kok. Oh, nah, nah, mani-mani da ulangina bé nah. Nah, nah. Nggih, nggih. Pamit, Mé. Nggih. Mé, tasnya kecat sih. Gedé, Gedé kan suba kelih. Saja minum-minum kéto éngkén, adén Gedé melajah mabang barong. Ah, ngudiang melajah kéto sing ada gena. Dadi sing kéto, Dé, bapak nak taén mabesen jak mémék tawang, orahina pang Gedé melajah mapang barong. Nah, éngkén telu. Né, Gedé sing dadi orin, sebilang orin pragat ngelawan, gén. Dé, da nak kéto, da biasa ngelawan rama, dalam méméké. Bah, cai konyang patuh. Dé. Yan, Tu. Ibi jak cang jak ngipi Soléh nyan, Ci. Ibi sanyané orahang apang melajah apang barong cang. Engké lah, Yan, Ci. Apa kadén tu cang misi lawat lemo, misi ngaba barong, jejeh-jejeh cang. Makané yén nak tua ngomong beneh-beneh to, dingehin. Wéh, kalian énjep inget ngaé tugas sik gedé nah. Bisa aja, no. Selamat siang, anak. Selamat siang, Bu. Padasana. Panganjali. Om Swastiastu. Swastiastu. Gedé. Om Swastiastu. Timpal-timpalé Gedé nggih. Nggih. Ini mau kerja kelompok, Gedénya wénten? Wénten. Gedé. Né timpal-timpalé. Mriki malinggih jantos jebos nggih, Ibu jagi ke belakang. Nggih. Yéh, suba teka-teka. Kawan-kawan nah. Nah, ngasih engkén, kita masih marokan. Jadi kita kok ngaé apa, wéh? Engkén yén misalné ngaé cinta batik Indonesia cara kéné, Roh. Yén menurut saya, mending tari Bali nggak sih? Kan kita masih orang Bali. Jadi masih pang kita lebih nawang engkén budaya kita. Nah, bener, jani kan bek né anak muda né nyempelekan budaya kita. Eh, dia melajah kéto, sing ada guna né. Bah, setuju cang to deh. Apa sih kalian? Kita sebagai generasi muda kan emang harus melestarikan budaya kita, yén sing kita nyén. Nah, kanggo jadi tu, Mayan, main game. Gas, buka game deh. Deh, kalian kok main game? Kita kan nu ngaé tugas. Nah, engké jadi tu, pokokné raga jak Gedé ke main game. Nah wéh, demi ya genjak, mai gaé pesengal petang mulih. Niki gé, Gus, Kang Yang gé, hanya sekedar nika. Nggih, suksma, Bu, ampura ngrepotin. Ten nggih, lanjut ampun dumun ngaé tugas nggih, kalian Ibu nggih. Nggih. First blood. You have slain an enemy. Killing spree. Mega kill. Wih, bejam né sing ben mani ja lanjut nih. Oh iya, yuk, yuk, yuk. Yuk, yuk. Yuk, adéng-adéng. Aku deh. Iya. Ayo, cepet. Si untung lepas itu. Biar apa gini? Kang Wang nah deh, ngerepotin titip salam ajak mémé eh. Nah. Cang ulih masih deh, nah, nah. Ya, Ding. Salah cakap deh, mémé. Bye. Wih, sandi kala né nak, Ci, deh. Cang ulih lu nah. Nah, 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 Cang. Dija cang né? Sugra nak lingsir, ring api tiang riki? Cening dot nawang, adi cening bisa dini? Nggih, tiang dot nawang. Cening né nu di piané, ragan cening nu jumah. Pekak sing kema kelungur tu, pekak nak mesenin cening nogen, solahang warung itu nah ning. Taksu barongé to wayah sajan. Kak sing demen nepuk kenak campah tekéning tetamian leluhur. Jani, ané lakar ngwarisin tetamiané jumah, tuah cening dogénan. Sing lakar ada né lénan. Amun to gén pepesen pekaké nani. Itu kak to. Bang, jeg bengong Gedé, Dé. Dé, adi ngelamun ci, Dé? Oh, Nok, jeg joh cang nepuk, Nok. Ai, Nok, jelékin bayin cang, Nok. Oh, kadén cang éngkén ci. Gedé, Gedé kan suba kelih. Suud ja minum-minum kéto éngkén, adén Gedé melajah mapang barong. Taksu barongé to wayah sajan. Jani, ané lakar ngwarisin tetamian jumah, tuah cening dogénan. Nah, kéto nak Dé, lagi melajah, pang bangga bapan ci di kedituan. Madak pang saja, Pak Tut, pang bangga bapan cang di kedituan. Ayo, Mék, Gedé ka ngorta. Nak éngkén, Dé? Gedé, Gedé pelih, Mék. Gedé saing nglawan munyin méméké. Jani Gedé ba sadar. Gedé né kal nerusin perjalanan bapak. Nah, kéto ba nak Dé, da nglawan-nglawan jak rerama, pang bangga bapak di kedituan. Nah, yén ba kéto, Mék, Gedé ka latihan malu. Nah, nah, Dé, semangat nah. Nah, Mék. Swastiastu. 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 Yé. Yé. Negak, negak dulu, negak dulu. Tumbén dibalik. Nah. Negak dulu, negak dulu. Karpet aku. Saget ba demen mapang ci, Dé. Lé pidan ci bikin né? Saja jeg ba dua ngigel saget lemuan, Nok. Iseng ja, pang ada né nerusin bapan cangé. Di balik to cang sadar masih apa né orang ajak ibu guru di sekolahné. Yén sing raga nerusang, nyén buin. Meh hebat ci, Dé. Nah, sing kéné sing kéto, lanjutin ja baigelan ci, Dé, cang kal mabalih, Dé. Bas pongah ci ané. Nah, nah, Yan, kangguang cang nak mara melajah. Namun aé igel, cang kal mabalih, Dé.